Ӱртӱн айының 27-ҷі кӱнінде Хакас театрында пір саңай кӧп танығлығ ниме полған. Пу кӱнде театрның тӧстегҷізі Александр Михайлович Топанов тӧреен. Ол кӱнге килістіре Хакас Республиканың чон артизі Нина Баинова-Саражакова позының 61-ҷі сезонын асхан. Ол чайаачы иирге тимненчеткен туста театрның кічіг залында халғанҷы тимненістер парча. 61 сезонны пастапчам. Хайди Фауст, хайди чоохтаҷаң. Остановись, мгновенье, ты прекрасна. Мин дее чоохтаҷыхпын. Остановись, мгновенье, чтоб я была всегда здоровая. Ай. Ноо ниме читпеен ол Мефистофельға, Фаустха даа. Хакас драма театрының пір тиң частығ актриса пу иирде пос чуртазынаңар чоохтаан, халын альбомны азып, ирткен тусты сағысха кирген. Нина Баинова-Саражакова. Минің іҷе-пабаларым Баин аалда чуртааннар. Ам іҷем тойлығ полған. Больница Баин аалда чоғыл. Ам Ағбанзар мині апарчалар. Мин сыдап полбин, сығар килгем. Ой, чир-суғҷыларым. Алыңар Баин аалды, Баин хысты. Ам чурт парча, чаа пасталған. Пабамны армиязар апарысханнар. Іҷем ӱс палалығ халған. Ам оларны азырирға кирек, тонанарға. Ам хой хадарча, хараа, соох, хысхызын ағырыбысхан, больницазар ағылғаннар. Анда пір дее имҷі чоғыл, прай всё для фронта. Ам іҷем ӱре парған. Мині, пісті, ӱс паланы туғаннар алып салғаннар. Ам ӱгренчем национальный школада. Таң читі класста ба, таң читі класста. Олған-ағастар хайдағ хада чоохтасчалар. Чапаев кӧргебіс. Хайдағ чахсы фильм. Мин сағынчам, бида. Хайди, хайди ол Чапаевны кӧріп алҷаң. Ам палалардаң сурчам. Ахча хайда тапхазар? Анаң олар тіпчелер, вот, иртен позырахта ипек пирчелер, 500 грамм. Аны ол ипекті, я, тетрадьтың нимезіне сӧргеп ал, рыноксар чӱгӱр. Аның алнында маймах пиргеннер. Хайди мағаа валенка чох полған, маймахтығ, ботиночкалығ, чӱгӱрчем рыноксар. Ам аны садып алғам, ам чӱгӱрчем кинотеатрзар. Одырчам, Чапаевты кӧрчем. Ой, прямо чӱреемнең дей. Кӧрзем, йо, халағай, Чапай суғ алтына пат пари. Хайда-хайдар мӱӱреп ылғапсхам. Мині кем-де чачыпча. У, дура, это же кино. А мині дежурный залдаң сығарған. Ам школазар парим, ылғап парим. Хайда-хайдар суғ, маймахтығ. Хрум, хрум, хрум. Пар даа полбинчам. Хайди полза, школа читкем. Киноға Нина тың хынып парған, че артист поларға ол сағынмаан. Школа соонаң юрист поларға иткен, че чуртас чоллары чиит хысты пос хынғанни айландыр парыбысханнар. Тоғыс классты тоос салғабыс. Прай палаларны туғаннар, іҷелер алғылағаннар. А піс тӧрт алай пис пала ӧкіс школада халғабыс. Ам истіп салғабыс. Драмтеатрда декада, набор в театральный институт. Ниме полҷаң театр? Ам чӱгӱрчебіс андар. Ниме, кӧрерге. Піди около крыльца турчабыс, хатхырчабыс. Хайзылары хызыл помидор сыхчалар, хайзылары ӧрініп. Ам комиссия сыхты. Пӧзік ир кізі. Піди кӧріп, кӧріп, кӧріп. «Девочка, иди-ка сюда». А мин пасчам: «Петь умеешь?» «Как петь не уметь?» А мин ырлапчам: «Сижу за решёткой в темнице сырой». «Садись на табуретку». Ам табуреткаа одыр салдым. Ам хараа хорғыстығ. Музыка такая даёт. Бум-бум. Ам топает. Мин табуреткалығ ос вылетела в коридор. Ам сағынчам, всё, всё пропало, сағынчам, всё провалила. Ам иртен директор мині хығырча: «Че, Нинаҷах, сині театральный институтха алғаннар». Анаң хазахтар тіпчелер: «С миру по нитке», мині тонандырғаннар. Хайдағ штапельнең кӧгенек тіп алар, хайда-да ботиночка кискен. Ам хайдаң-да пальтоҷах тапханнар. Ам парибыс. Ам пістең хада Коля Боргояков. Кӧргебіс, пір хап сухарь, ниме, хурдып алған, хада апарча. Піс хатхырчабыс. А Москваға читіре читкебіс. Прай пирген чиҷең нимебісті чіп салғабыс. Так, Ленинградта килгебіс. Йо, пістің Ағбан анда улуғ аалға тӧӧй полған анда. Арынҷа аалах парғам. Преподаватели, господи, графиня Шереметьева читала зарубежную литературу. Кох знаменитый, фехтование. Все знаменитости. Телекейдегі сіліг город, саблығ ӱгретчілер Хакас чирінең парған оол-хыстарны кидеркі культураа кӧніктіргеннер. Чиит хысха ол тус пас айланыстығ полған, ағаа хоза пастағы кӧлініс. Анда оолағас архитектор мині халдысча Ленинградта. О, пістің иреннер истіп салып, хайдағ-да оохтапчалар. Сині областьтаң дыңнапча салар. Син мындағ рольларны итчезің, ноо ниме сағынчазың, пазың кинек пол парды ба? Нандыра айланғам Ағбанзар. Артистке ӱгренген оол-хыстарны Хакас чирінде тың сағааннар. Оларның полған килкім рольлар паза кӧрігҷілер хынызы. Театрзар абахай Нина Баинованы кӧрерге ӧнетін чӧрҷеңнер тіп истерге киліскен. Пісті чахсы удурлааннар, анда хазых полғаннар Кильчичакова, Шурышев, Борщиков, Колчунаев. Директором был Нус. Хайдағ-хайдағ сидік чуртас полған. Грузовой машина чох полған, ой, автобус чох полған, я. Грузовой машина мына піди одырчабыс. Алнында піди скамейка турча, кистінде декорация. Ам, я, пір театр полған. Казахтар, тадарлар. Казахтар базада тоғынчалар, піс аазы чӧрчебіс. 40 градус соох. Арынҷа ӱзіп, чадып, чидіп алчабыс клубтары. А клубтарда прай соох. Пус, ниме полды. Тоғынчабыс. Хайда парирбыс? Вот, анаң соонаң автобус полған. Ой, сидігӧк чурт полған. 5 майдаң 10 майға, 10 августха читіре гастрольнаң айланмаҷаңмыс. Столовый чох полҷаң. Хонҷаң чир чох полған. Хайда-да церквушкалар, кӧнек ниме алып алып, чуупчабыс, раскладушка турғысчабыс, чазаа чӱгӱріп, борщ турғыс салчабыс. Так чуртаҷаңмыс. Ам Кедрин администратор полған. А столовый чох полғанда, хайзы ӧткіннер кружкалығ аазы чӧрҷеңнер. Староверы. Пірдее ниме піске сатпинчалар. А мин ӧзегіп, ниме, мин уятчыл полғам, самый чиит. Ам Кедрин иирде килче, піди иппек ағылча, ит ниме прай, анаң хайнатча, пісті азырапча. А син ӧткін арах пол, Нина. Іди полза, ниме, ӱре парарзың, ӧзегіп. Кружканы ал, пар. Пір турада пирібіссе, тіксе, пасха туразар чӧр. А ничего. Мағаа хылых полған андағ чурт. Прайзыбыс чиит полғабыстар. Ой, анаң сағынчаңмыс, хаҷан на театр піске пӱдір пирерлер. 1954 чылда хакас паза орыс театрын піріктіріп, ол хакас паза орыс труппалығ пір театр полған. Соонаң пазох ікі театрға чарыл парғаннар. Аннаңар Ағбан ортызында турчатхан театр туразы ол орыс театры ни полча. Сценада ікі театр ам даа тестізіп ойнапчалар. Тинин Алексей Тимофеевич хайда таланнығ піске чоохтаҷаң, вот на театр пӱдір саларлар. Прайзыларның гримировочный полар. Автобус пирерлер. Піди паза чӧрбеспіс. Хайдар хомзыныстығ, 42 частығ Алексей Тимофеевич пістең парыбысхан. Ну, андағ даа полза, чурт парча, режиссёрлар, Тугужеков килген, Александр Васильевич, Чиркова Эльза Михайловна, анаң Ивандаев килче, прайзылары пьесалығ, чахсы пьесаны, мағаа чахсы рольлар пирҷеңнер. Чиит туста ол кӧп чорыхтарға майыхпаҷаң, уламох хынығ пілдірген. Тун ойыннарны кӧгліг таныхтаҷаңнар. Тузы читкенде Ленинградта хада ӱгренген, анаң театрда хадох тоғынчатхан арғызынаң Герман Саражаковнаң хоных тӧстееннер. Ікі пала ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар. Ам мындағы кӱлкістіг ниме полған, хомзыныстығ ниме. Тугужеков Москвада чуртаҷаң. Ам килзе, піс аны ахсын ачып сағыҷаңмыс, хаҷан ниме ол килер, ниме турғызар. Ам пісті одыртып салғаннар. Че? Піс ачабыс «Отеллоны». Пьесаны хығыр салдылар. Че мағаа, мына Нина Дездемона. Хайран салып, мына стол алтына кірбеем. Пол алтына салып кірбеем. Мин тойлығ полғам. Ам Карагусова пирчелер. Карагусова тойлығ. Чох, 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 чох. Сірернең хайди тоғынҷаң. Вот андағ киректер полған ох. Театрда тоғынып, Нина Дмитриевна 200 азыра аймах омалар чайап салған. Че Дездемонаны ойнирға паза пірдее киліспеен. Полғаннар пасха, килкім хынығ рольлар. Олар кӧрігҷілернің чӱреенде халғаннар. Чағбан сырыйны одырғылабаңар. Тірернің салаңар. Тасхан. Сахчаң одырған нимесің сырайың сала. Айлах талдыра аны хидібістек. Страшась предательства в друзьях, ты веришься предателям страшнейшим. Пускай глаза проклятые твои не знают сна без адских грёз тяжёлых, наполненных бесовским безобразием. Парбах ағастың пазы полҷаңмын, тидір. Байнапахтың хызы полҷаңмын, тидір. Хада поларға парыбысханы, тайма. Таниспеем. Кемні? Парыбысханда чізе. Ал полбас чыхпаза. Ам даа частығ алтында чатча. Хе-хе, хара чылас хайди полза тоғынмаған, чибіргі садковайның орысхан нандыра алған ол кізі бе? Хе-хе, тым хысхырба. Ой, Господи! Чахсы ойын, чібектің ӱстӱнең тилте суххан ойын ох па? Ида сині! Суғайғыға кірерзің. Изің сығыбысты ба, э? Мағаа пасхазы чоғыл. Ниме полза, ол ползын, пӱӱнӧк парыбызам. Стол кемнерде? Мальвина! Господи, что случилось, Анастасия, что это? Это, ты что, забыла? Это покойный муж Иларион Дальский. Я знаю, кто это, я спрашиваю, что случилось с тобой? Сядь! Есть серьёзный разговор. А, судя по выходу, очень. У меня тоже есть разговор, и не менее серьёзный. У нас кран течёт уже как Ниагара. Оставь кран. Есть дела поважнее. Есть, у нас ещё кончилась соль. До, ре, ми, фа, соль, соль, соль. Я не спала всю ночь, а на соль. Вот чёрт, у нас завёлся домовой. Я не спала всю ночь. Я думала. Иң хынған прай чӱректең чон халған. Кемге аарлығ кулисалар, кемге сцена аарлығ. Мин прай чӱреемнең алғыстапчам. Позының чирін, позының театрын халғанарға кирек. Прай чӱреенең, прай мында саларға кирек. Пос-пос полызарға кирек. Пос-постарға чахсы кӧрерге кирек. Піди 85 чазына ол ниик чӱгӱрчӧрче, йоганаң айғасча, хаҷан даа ачых-чарых кӧңніліг. Пу чайаачы иирде Нина Баинова-Саражакова кибелістер хығырған, ойыннардаң кизектер ойнааннар. Дарья Федосеевна, везде милости просим, везде милости просим. За что нас везде любят? А? Дарья Федосеевна. Ты думаешь, из-за богатства своего? А что не толкуй, Федосеевна? Жениха думает. Ой, Ермил Зотыч, что ты? О каких женихах можно думать без приданого-то, а? Таким молиться нужно хорошенько, вот и будет. Ой, Ермил Зотыч, молимся, молимся, молимся. Ну, пятница к Парасковее ходила? А? Ходила, ходила, ходила. Только тут. Пока. Здрасте, здрасте, Анастасия Ивановна, здрасте, здрасте. Я вот по объявлению. Будьте любезны, проходите, проходите, не стесняйтесь. Садитесь. Прошу вас, садитесь, садитесь. Ну что вы, ну что вы? Как дела? Как настроение? Не болит ли голова? Что такое? Что случилось? Анастасия Ивановна. Шелест Вениаминович. Не понял. По каким спектаклям вы меня видели? Видел. Это прекрасно. Да. Вот, например, вы Зяблика играли. Уғаа чахсы иир полды. Улуғ алғыс аның тоғызына. Уғаа талантлығ ипчі, уғаа чахсы пістің актрисабыс. Мин аны кӧрҷең полғам, но пӱӱн прай чуртазын кӧріп алдым, пу спектакль полғанда. Уғаа чахсы. Ӧрінчем, пістің хакас кізілернің аразында андағ улуғ талантлығ кізі пар. Кӧргем мин Хырхлоодаңар, Акунаңар, хакас спектакльлер полза, удаа чӧредірзім мин. Анаңар Нина Дмитриевнаның тоғызын мин кӧргем, пір ле нимес. Уғаа чахсы хынығ ойнапча, и аның пу видеодаң кӧріскенде, андағы чииттегі тустарын кӧріп алғам, а кӧңніме уғаа чахсы кірді. Килген чон Хакасияның чон артизін чылығ алғыстаан. Кӧп сыйыхтар паза чахайахтар читіргеннер. Пу иирде Нина Дмитриевна постың иң улуғ сағызынаң кӧрігҷілернең ӱлескен. Пу чылларда ол Парижсер пар килерге тың сағынтыр. Че улуғ частығ кізіні пасха хан чирінзер чалғызаан позытпинчатхан сылтаанда ол пар полбин салған. Чиит туста пір дее нимедең хорыхпаңар, сағынған сағызыңарны толдыр турыңар тіп айланған актриса кӧрігҷілерзер. Удур-тӧдір ачынызыңар, часкалығ, хазых полыңар. Піске уғаа морсымнығ, андағ улуғ аттығ артисттең хада пір сценада тоғынарға, пір театрда тоғынарға. Нина Дмитриевна, театрзар кӱнніңзер кил парча. Репетициялар чох полза даа, чӧрче тоғысха. Анаң, пілчебіс, ол спорттаң айғасча, бассейнде сомча, позының хазығынаң айғасча. Сценада пір спектакльде тоғынарға хада киліскен, «Примадонна» спектакльде. Ол уғаа андағ кӱстіг піди, тудымнығ, хынығ ойнапча. Мындағ улуғ часха ам даа чиит чӱрегінең. Прай чӱребістең алғыстапчабыс Нина Дмитриевнаны пу пӱзін юбилейдең чағдапчатхан. Паза хазығы пик ползын, паза чуртазында прай ниме чахсы ползын. Паза Парижсер сағыс тутчатханы пар килзін. Парбах ағастың пазы полҷаңын тидір, пайнапахтың хызы полҷаңмын тидір. Узун ағастың учы полҷаңмын тидір. Торин парчоның тілі полҷаңмын тидір. Ига! Ига! Пайым аппах парси салтармын тидір. Иҷемнің порчоның иркеле салтармын тидір. Пабам аппах пазыба ӧскен тидір. Иҷеме порчоның иттеніп ӧскен. 60 чыл хакас сценазында хайдағ даа сидік тустарны тобыра Нина Баинова-Саражакова позының ізіг чӱреен театрға пир салған. Хакасияның чон артизін пайрамнығ тӧреен кӱнінең алғыстап, пик хазыхтығ поларға паза сценада наа чапсых хомаларнаң кӧрігҷілерні ӧріндірерге алғапчабыс.